Fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada alim ulama, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah. Hadir bersama kita Bapak Gubernur yang dalam hal ini diwakili wabil khusus yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, pengasuh Pondok Pesantren RMA, Tuan Guru kita, Guru Mohari, beserta seluruh keluarga. Hadir bersama kita Tuan Guru kita, Guru Muhajir, beserta guru-guru yang lain yang kada dapat ulun sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat ulun. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia, terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan Pondok Pesantren RMA yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa yang tidak terjangkau oleh akal pikir kita, diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang cukup jauh jaraknya tapi bisa ditempuh dengan waktu yang singkat. Belum lagi dinaikkan ke langit pertama sampai ke-7, padahal matahari itu di bawah dari langit ke-7. Bumi dengan matahari saja jaraknya 1 triliun kilometer. Kalau kalian kurang yakin, aukur surang nukar mitiran di pasar. Kemudian belum lagi menerima perintah sembahyang yang asalnya 50 waktu ketinggal 5. Kenapa? Sebab karena ada penawaran bertemu Nabi kita dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi, apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian? Kata Nabi, sembahyang 50 waktu sehari semalam. Ujar Nabi Musa, kada sanggup umatmu sembahyang 50 kali sehari semalam, karena kita hidup sehari semalam cuma 24 jam. Kalau dipukul rata 50 kali sembahyang, 20 menit sekali sembahyang, 20 menit sekali sembahyang. Kada sawat apa-apa lagi, hanya imbah sembahyang, bersalin, colom silawar anak kabul, belum lagi berangkat, azan, pacol pulang, silawar penggawian, sembahyang pulang, imbah sembahyang, colom pulang, silawar penggawian anak kabul. Sekalinya azan, lapas pulang, pacol pulang, sembahyang pulang, colok pulang, lapas pulang, colok pulang, pacol pulang, dijamin silawat, rapid, colok pacol pulang. Kada sawat apa-apa, yang kesian nasib kaum kesian. Ada kau beri ke rumah lagi, hanya mengancing masjid, teng jam, berpulang pulang ke masjid. Imbah sembahyang kancing pulang lawang masjid, berbunyi pulang pulang, dijamin kaum tuha dalam masjid. Ujian Nabi Musa, kada sanggup umat pian kada sanggup, minta kurang saja. Nabi sependapat saja dengan Nabi Musa, tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah. Kenapa? Karena tadi di perjalanan bersama malaikat Jibril, Nabi kada langsung berangkat menghadap Allah, tapi minta dulu pendapat dengan malaikat Jibril. Sampai malaikat Jibril mengisyarat hanya sedikit berangkat. Padahal Nabi itu orang paling hebat sudah. Pendapat Nabi itu paling hebat, tapi Nabi tetap menghargai yang lain. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, belajar menghargai orang lain, belajar minta pendapat, minta saran. Karena sehebat apapun kita, kalau Nabi memang hebat, kalau kita ini walaupun hebat pasti ada kurangnya. Falikul syai'in madiyah, maka bagi tiap sesuatu itu ada punya kelebihan, tapi yakinlah juga ada punya kekurangan. Sehebat apapun kita, maka kita pada boleh merasa hebat, apalagi memang asli kada hebat. Ada di zaman dulu orangnya pintar, gelarnya sudah profesor, sekolahannya ada lagi RMA, ini kada sanggup menerima lagi. Orangnya pintar benar, titelnya tinggi,
sekali hendak mengadakan penelitian menyeberang sungai naik perahu jungkong, nang perahu jungkong tu nang mengayuh ke kanak berdua, nang satu tamat SMP, nang satu tamat SD, nang profesor ni duduk di tengah di perjalanan sambil berpandir je profesor ketakun awan yang di hadapan ikam ding sekolah di mana ulun kada sekolah lagi Pak Ai, kenapa? Karena ada biaya ulun tamat SMP haja umai je profesor, kasihan nasib muding. Berarti pian ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu, mestinya masa-masa ni menuntut ilmu. Berananya kada berduit Bang. Kada Bang RMA ni belum, ternyata kawai di sini kada bayar ada Bapak. Sekalinya ditakuni sidin nang di belakang ikam pangding sekolah napa, ujian nang di belakang ulun kada sekolah lagi Pak Ai. Ikam tamat napa, ujian nang di belakang tamat SD, umai jenang profesor, ikam ni maras lagi. Berarti ikam ni lebih parah daripada nang di haluan. Nang di haluan menyanyiakan sepertiga hidup, berarti ikam ni sudah menyanyiakan separuh hidupmu. Beranaya yang berdua nih, kayu terus perahu jungkong tadi, sekali sampai di tengah laut gelombang kuat, harus deras sekalinya karam sampannya. Begitu karam jenang berdua Pak Profesor, kami hendak bertakun pian ni bisa lah bakunyong. Kerja profesor mana bisa aku bakunyong, subhanallah. Jenang berdua berarti bapak ni sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Kenapa lah tinggalan pian mati ke hidup lagi, kami masih ada separuh Pak Ai je bakunyongannya sampai ke hidup. Ternyata kita ni hebat bagaimanapun, ada aja kurangnya. Nabi yang sempurna itu saja disayangi Allah, tapi Nabi tetap minta pendapat dengan orang lain. Nabi itu hatta hawa ijil baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan rumah tangga Nabi berunding kada sembarangan. Ada kisah kawan ulun, orang laki bini kada berunding. Nang laki ini tulak motong karet pakai sepeda tinjak. Sepeda ditinggal di muara jalan, sidin memotong karet di tengah kabun. Rupanya subuh tu ada anak muda nang tanggung macal ibah begadang. Tetamu sepeda parai diambilnya tapi kada seberataan. Cuman ban hadapan dipacolnya, dipikulnya, dibawanya bulik, sisanya digantungnya ke pohon karet. Ini kan tanggung macal ini. Sekalinya nang Tuhan ni bulik memotong karet cari sepeda kada ada. Jenang Tuhan tadi sepeda ulun disia kenapa maka hilang. Mungkin dicuntan maling jenang Tuhan. Alhamdulillah ya Allah. Sekalipun subuh ni sepeda ulun hilang, tapi engkau pernah berikan kesempatan kepada ulun bertahun-tahun nikmat pakai sepeda. Ini namanya syukuri yang sudah ada. Jangan mengingat bala ini. Ulun berjalan ke rumah guru Muaz di Martapura. Pas ulun nak bulik uji sidin abah guru sekumpul bepasan, hidup ni nang diingat nikmat saja, jangan mengingat bala, supaya hidup jangan mengeluh. Walaupun kita sudah tua, nang laki berjalan bekisut, nang bini betingkaung mirip anak kampar di masa lalu, marah ada usah mengingat itu, tapi kenang saya pernah anum, ulun pernah sihat, ulun pernah gagah, ulun pernah nyaman. Walaupun sekarang bekisut kada apa-apa, tapi kalau mengingat bekisutnya mengeluh terus, makanya kita ni jangan pati mengeluh, nang diingat nikmat aja. Nang Tuhan ini nang diingat nikmat bukan bala. Kita sudah bertahun-tahun diberi Allah nyaman, masa baru hari ini dikasih ujian, masa mengeluh, malu kita dengan Allah. Kita kemarin sudah 60 tahun hidup sehat, hidup sigar, kemana-mana kawa, pupur hanya 14 lapis, macam-macam baju aja kada kehitungan. Nah, wah ini kada kawa lagi, marah. Gak usah mengingat nang ini, tapi syukuri nang terdahulu. Kalau kita mengeluh, supan kita, malu kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masa kalah dengan kucing? Kucing kada pernah mengeluhnya. Hendak diberi buntut iwak makannya, hendak diberi kepala iwak makannya, hendak daging iwak makannya. Coba kucing kada mengeluhnya. Kadang kita makan kucing menunggui, kitik-kitik buntutnya, pilih-pilih matanya. Pas kita mengucap kepala ikan baung, dia kucing ada harapan nih, kepalanya nih ada tertinggal landir dan isangnya. Lalu kucing bersuara, miau dia kucing, tinggal di oinya. Cuman yang makan nih ada perasaan lalu dikuhitnya, dikudupnya tak berbubut isang ikan baung. Ada di isang lagi tinggal kerongkong, timbai kehiga 2 kali kucing dan jurambak menyasahi. Sekalinya tinggal tulang hanya kada berbuli, kucing tetap dimakannya tulang tuh, habis makan tulang datang pulang kucing.
Berterima kasih nyiau dia kucing, terima kasih dinya. Antara dua lah pada nyiau bebungulan dinya bisa. Malah benar pisang kita berubut di kucuk. Maka kita jangan mengeluh, nang Tuhan ini kadang mengeluh sekali cari-cari, sekalinya ada terlihat bergantung di atas pohon karet. Puji nang Tuhan, alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan malin yang cukup pengertian baju juntan kada dihabisakannya, masih ditinggali hagin ulun di sini. Jangan disesali benang hilang, tapi syukuri nang masih tertinggal. Sekalinya diturunkan kada kawa dinaiki. Ayo hasabidai di sini kita bergantian. Tulakannya ikam memikul aku, bulikannya aku memikul ikam. Ini orang kada mau takut, nang diingat nikmat aja. Sampai ke rumah, sakannya bini pulang kada ada di rumah. Rupanya nang bini pada tapas pakaian di tepi sungai. Ada lawas datang nang bini berjujung bakal tatapasan sekali diiti. Bunel bini pulang hilang sebelah. Ayo jangan lagi kemana bunel mau pian. Nah, Yesidin tak kait abahnya ay tergugur ke sungai kada sok menjamba ulun hilang ay jenang bini kenapa jawaban sepida pian sebelah kada teh. Oh jenang laki dicuntan orang omak jenang bini kita ni betul-betul senasib dan sependeritaan. Mungkin waktu imbah nikah semalam tersalah berjanji siap bahagia bersama menderita bersama. Imbah tak imbah nang bini hilang bunil sebelah laki hilang ban sepida sebelah. Orang kalau berjanji itu yang betul lah sedikit. Bagaimana aja bahagia berjanjilah sama istri. Siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Ini menderita bersama, imbah tak imbah. Makan tengah hari sama-sama berpikir baik. Nang bini berpikir baik, maras laki ulun motong karit kada bersepida karena bannya hilang sebelah. Bagus ulun mengalah aja bunel nang sebelah ni ulun jual ke pasar duitnya tukarakan ke ban laki seban sepida laki sebelah. Nang laki berpikir sama maras bini ulun ni bunel sebelahannya. Apa aja tetangga di sebelah maka bunel orang ni sebelahannya. Baik ulun mengalah aja jenang laki sisa sepida nang ada ni jual aja ke pasar. Duitnya tukarakan ke bunel bini sebelah. Isok sama-sama ke pasar tapi kada berunding. Nang bini berbungkus bunel jual ke pasar duitnya tukar ban sepeda sebelah. Nang laki jual sisa sepeda duitnya tukar bunel bini sebelah. Buli ke rumah kiting-kitingan sebelah seorangnya. Makanya Nabi mengajari kepada kita selalu berunding, selalu musyawarah, selalu tukar pikiran, harga menghargai, hormat menghormati. Kita tidak minta dihormati, tapi kita belajar menghormati orang. Jangan tersalah pasang, minta dihormati, tapi kita kada bisa menghormati orang. Setelah disetujui oleh malaikat Jibril, Nabi minta kurang, tertinggal 5. Tapi sekalipun 5 ini pahalanya sama dengan sembahyang 50 waktu. Yang ini kadang-kala ditawar lagi, ini harga mati. Karena Nabi sudah berunding berdahulu, sudah ibarat sidang sudah jatuh palu, kadang-kala digugat-gugat lagi. Ini sudah harga mati, maka apapun alasannya, satu hak apapun kita, sesibuk apapun, sembahyang 5 waktu kada bisa ditunda-tunda. Nggak ada bisa ditawar-tawar. Mungkin kita sudah tuha benar kata kawa lagi sembahyang berdiri berduduk aja. Sembahyang berduduk kata kawa berabah behiring. Kata kawa jo behiring berabah betilantang. Kata kawa jo betilantang berisyarat mata. Kata kawa jo berisyarat mata ingat di hati jadian. Kata kawa juga mati itu. Artinya sembahyang 5 waktu sampai ke mati. Sembahyang dijadikan Nabi raksukul ibadah. Sembahyang ini kepalaan tiap-tiap ibadah. Sembahyang itu dia Nabi miftahul jannah, anak kunci surga. Siapa anak masuk surga bawa anak kuncinya, yaitu sembahyang dipelihara. Sembahyang itu dia Nabi awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah. Awal-awal yang paling diperiksa nanti pada hari kiamat. Maka Nabi berjanji, siapapun orangnya dimanapun berdiam, apapun jabatannya, anak sugih, anak kada, anak pejabat, anak rakyat biasa, kalau ia menjaga sembahyang 5 waktu, rukunnya dipeliharanya, syaratnya dipeliharanya, ujar Nabi akramahullahu bi khamsi khisal, maka Allah muliakan dengan 5 macam perkara. Pertama, yarfa'u anhu dikal aisi, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya kada gelisah, hidupnya kada resah, hidupnya kada susah. Kita ni kenapa maka hidup susah? Satu aja penyakitnya, di samping sembahyang kada teliti, kemudian terlalu memaksakan keinginan di luar kemampuan. Itu makanya kita ni selalu gelisah.
Orang ukur kemampuan dengan keinginan. Jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Keinginan kita nih hendak benar bertukar kendaraan yang mahal, kendaraan nang kayak harimau tuh, nang ganal, buritnya gini ganal. Itu namanya Honda NMAX. Itu harganya 37 juta. Kemampuan ada bisi duit cuma 15 juta sudah. Jangan memaksakan kehendak menukar Honda NMAX. Tukar aja Honda NMAX 15 juta aja minta, daripada berpaksaan menukar Honda NMAX. Nah, hutang 27 juta, imbahan tambah pulang kreditnya, hari-hari memikirkan kredit, setiap bulan bayar kredit, pas kan kita bayar, akhirnya Honda diambil dialir, sang NMAX diambil dialir, nek kada tertukar, yang tertinggal NMAX. Makanya jangan dipaksakan, jangan gengsi, tapi pandang fungsi, kan fungsinya kan sama. Orang pakai Honda NMAX dari Banjarbaru ke Martapura sampai, orang pakai Honda NMAX dari Banjarbaru ke Martapura sampai, fungsi sama, cuman gagah orang pada seorang ada bapak. Yang penting fungsi, jangan gengsi. Kehendak kita makan lauk undang galah, itu undang galah yang bersatan kan mahal harganya, tapi duit kada cukup. Awak menukar undang yang halui, namun kami di sana undang halui itu undang papai. Jangan memaksakan keinginan, ingat hutang, maka sudahlah tukar aja undang papai. Pandang fungsi, jangan gengsi. Fungsinya sama. Orang makan lauk undang papai, imbah makan kanyang. Orang makan lauk undang galah, imbah makan kanyang. Besok sama-sama sakit parut. Nang sekong behira di parit 1, nang sekong behira di parit 3, hanyut kedua-duanya, terganting di parit 2. Bisa lah membedakan mana hasil undang galah, mana hasil undang papai. Kada bisa. Pandang saja fungsi, jangan geng. Kita nih makam ini kepala karena gengsian. Jangan gengsi, masalah buat lo. Yang penting kita jangan memikirkan orang lain. Makanya kita, Allah memerintah kita hidup di dunia ini 2 aja. Pertama, jangan susah hati. Itu kenapa susah hati, karena gengsi, lalu timbul sakit hati, lalu timbul iri hati, akhirnya dengki hati. Hidup jangan susah, hidup sudah ada yang mengatur. Kita tinggal berdoa, kita tinggal bekerja, kita tinggal berusaha, ketentuan milik Allah, jangan lupa campur. Namun hendak berangkat umrah, amalkan baca surah Al-Waqi'ah setiap malam. Kada berangkat juga baca surat Yasin. Ada berangkat juga tambahi surat Ikhlas. Ada berangkat juga baca surat Tanah Jual. Berangkat umrah itu doa bekerja berku. Lah keputusan kan punya Allah. Kenapa kita susah hati? Apa yang kita inginkan ternyata gagal, jangan sedih hati, karena itu bukan ambat kita. Kalau itu ambat kita, lamani alima ataita, tidak ada ya Allah orang yang sanggup menghalang-halangi apa yang hendak engkau beri. Kalau ini ada rezeki kita di hadapan kita makan, lah buktinya nayak nih di hadapan kami nih, kecungkungan, ada makan belum? Bukan menyuruh belum. Ulun pangsuah sudah. Makanya kita nih mengharap kakada kah. Kalau ambil kita sampai aja. Makanya dalam kitab ilmu hikam kita kada boleh mengharap-harap ambil orang. Kalau kita perlu mengharap awan Allah aja, in Allah menggerakkan hati orang tuh. Ada perlu kita mengharap ambil orang. Kita mengharap kada aja sama aja. Kadang-kadang mengharap malah teti harap. Ulun suah sudah karena mengharap-harap. Undangan 2 malam sebuting imbah maghrib, sebuting imbah isya. Yang imbah isya ini arwahnya bos, nang sebuting ini orang biasa. Imbah bertahlil berdoa, disuruh hidangan. Sakannya sop ayam potong panas ha. Kemudian ikan nila bersambal acar, nasi panas, nyaman makan. Tapi ulun kegenangan imbah isya masih ada sebuting lagi. Maka bos pulang, kalau dibayangkan lauknya, ini ayam kampung ini. Nasi samin, nasi sup Betawi, akhirnya ulun kada bertambah. Ya kawan ulun ngapa kada bertambah Ustaz?
yang ulun masih ada syuting lagi Indonesia siang pindah silahkan kita tambah kawan ulun berhimat bertambah kembali balik ikan nila tuh ketika kerongkong lagi ulun itihakan aja hingga isya ulun berangkat sekalinya ibah baca doa yang keluar apa asli bubur kacang menyesal kok jangan bertambah di sana tadi ada tawa kalau ada rezeki kita diharap gen kada dapat maka dalam kitab hikam dah boleh mengharap-harap ambil turang kita masuk ke warung harapan kada bayar itu tamak yang dicela kenapa mengharap kada bayar seorang ada berduit orang berjual nasi gamuk setarmos juga pun habis maka ada untungnya pun ada habis marah sidin memikirkan modal akan datang kita hendak kada bayar makanya kada boleh makanya ulun ngalih ke toko ngalih ke warung ngalih dari Tungkal sampai ke Banjar Masjid ini ngalih benar masuk warung kenapa selalu kada bayar semalam ulun masuk di warung mie ayam maka 2 mobil kami masuk nanti dulu 3 mobil tadi 2 mobil pulang masuk ke situ Abang Arif mie ayam di Banjar Baru nih nang pinggir jalan sebelahan jos tuh imbah makan kan mau dibayari kutitip duit kada mau buka aja ulun nama beri ikian kan kada mau dibayari kemana aja ulun makan sup nang Banjar di Martapura bersuara ulun sang nang bayar kada mau masuk ke pasar Martapura masing-masing menjulungi sal segala macam minyak arum supan julun dewa lagi gitu akhirnya makan ulun di Samarinda masuk kapi nang mahal nang miliknya 121 aneh kan 121 di situ ada cuci mobilnya di bawah ada tukang gunting rambutnya di atas kapi itu ulun begunting kuma kayak terabangan rambutnya suut ya Allah kayak disapunya langsung lingis sekali menceramini kepala ulun tambahi kali guru jak ulun ini kayak tampurong dah 3 bulan gak ada panjang rambut ulun oh maha habis lingis disapunya palapan juga naik ke atas sekalinya ditanya surong tuh menunya pakai nang nih bepres nih kayak ini nah bingung ulun namun kami di sana masuk warung ditakuni minum apa kopi susu teh manis itu teh es ini bercatatan sauting ulun dengan pahamnya yang mana ulun pilih hendak memilih sembarangan kalau banyu sumur yang keluar orang segagah ulun masa minum banyu sumur di restoran dia tuh wibawa jadi ulun bilang dengan pelayannya ia hanya memilih akan terserah nang pati yang ada kopinya sekalinya pada lawas datang makanan nang mudi-mudi semua model situ dikeluarkan nang nasi pakai daging renyah masya Allah nyamannya ulun bertanya siapa pemesan ulun misan baju aja kenapa makan banyak makanan oh jangan pelayan bos yang nyuruh ulun mana bosnya di rumah laku kenapa tahu rupanya CCTV menghadap ke ulun rupanya bos melihat di rumah laku ada Afgan datang itulah kasih kurang gagah di kemana aja ketahuan orang akhirnya anak bayar kada bayar singgah di buntok pulang dari Pelangkaraya hendak KTW singgah disimpan 3 buntok nang makanan nang segala iwak babanam deh 2 kali habis makan madu dijulungi segala macam niu anum dijulungi tak nang bayar sudah dibayariakan oleh orang lain pemana aja apalagi di Tungkal masuk warung kada bayar masuk warung kopi kada bayar masuk ulun cari sayur kada bayar anak bayar iwak kada mau bayar hundang kada mau ulun cobakan akhirnya masuk ke toko amas ulun mudahan kada bayar juga sekalinya bayar kata masuk ke toko amas kada bayar ulun 2 kali sehari kata amas bukan bayar kada jadi amunnya rezeki kita kayak apa aja sampai hidup jangan susah hati kalau takdir ulun kesini aja tuh dari awal kemarin tahun 2021 nah hanya mulai hampir COVID masih persyaratannya ketat di bandara harus pakai swab harus pakai vaksin ulun dibawa ke sini ulun pertama kali menjajah Kalimantan Selatan ulun mengisi di sini makanya ulun kada bisa melupakan bukan kan bisa melupakan sidin tapi punduk iring anak kada melupakan ulun dari sidin banyak lo kami sana tetapi jasa FMA ini yang saya tak bisa melupakan ulun disapa dengan akrab di sini makanya aturannya ulun kada tawa ke sini tapi karena sidin mengundang ulun sakawa-awanya ke sini
Seandainya ulun bulik ditelepon sidin pulang, ulun datang asal tiketnya disiapkan. Gampang aja. Yang wakil gubernur ada di sampingnya. Maka hidup jangan susah hati. Kita sehebat apapun, puja Tuan Guru Bakit, ada bisa menembus pagar takdir Allah. Hendak lari ke awak, ada kisah orang Bahari, hendak buka dari takdir. Orang Bahari itu kan ada yang bisa meramal nasib orang. Menurut ramalannya ini anak orang ini mati di Sambar Buaya. Habis jualnya rumah di pinggir sungai, pindah ke pegunungan. Mungkin tentang gunung Loksado sana. Itu jalan bebo akhirat. Itu hati-hati banget membawa mobil itu mendapat listrik. Ada bisa dicari lagi. Boleh ke akhirat kamu sudah. Sekalinya anak ini ganal bisa menggani abahnya begawi membawa cangkol tanah cangkol tercangkol betisnya, luka, infeksi, banana, buruk, mati. Sekali diselidiki apa sebabnya, ternyata cangkolnya cap buaya. Lapas buaya laut, buaya daratnya bang. Makanya bila bertukar cangkol cap hayam aja. Jadi bilanya mematok kalau mati, ini cap buaya. Karena awal lari. Yang kedua, kalau sembahyang dipelihara wa azabal qabri, Allah hilangkan azab kubur. Maka itu Imam di dalam kitab Nasaihul Ibad ada 7 macam amalan supaya tarang di alam kubur. Hari ini ulun mengambil sebuting aja yang 6 episode selanjutnya. Ini rahasia penceramah. Biar Dudi ke sini diundang lagi. Kalau penceramah ini boleh kecil ya. Satu diantaranya penerang alam kubur, awaluha al-ikhlas fil ibadah. Yang paling pertama supaya nyaman di alam kubur, yang ikhlas dalam beramal ibadah. Kita hadir hari ini ikhlas, makanya kita merasa nyaman karena kita tahu pahalanya lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Siapa yang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat? Jangankan itu, sembahyang tarawih aja 20 rakaat masih banyak nama cilat. Ada sampai tuntung kan 30 harinya. Hari pertama, malam pertama sampai 16 penuh masjid. Sekali 16 ke atas bilangan orangnya. Kami ditungkal, namun di sini mungkin sama aja. Hadir kita pada siang hari ini lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Bila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang, apalagi bagaimana di kampung. Kampung itu 20 orang aja, hari-hari mati 20 hari tutup kampung, ada 2 orang lagi. Ikhlas itu katanya ibarat gula. Gula itu dihargai kadakahnya tetap manis. Pada pernah gula berubah pahit. Orang masuk ke warung kopi, minum kopi, sekalinya kemanisan. Yang disalahkan siapa? Gula. Ini kebanyakan gula. Besok masuk pulang ke warung kopi, sekalinya kesedikitan gula pahit. Yang disalahkan siapa? Gula. Kesedikitan gula. Begitu masuk ke warung kopi, sekalinya cocok gula warung kopinya, kenyamanan. Mantapnya kopi orangnya. Mana gula mana? Amun salah gula disalahkan. Amun nyaman kopi yang dianjur. Kena giliran penyakit gula pulang disalahkan. Nah ini kena penyakit gula dikatakan. Makasih gula, tapi gula tetap manis. Sekali manis tetap manis. Kalau kita pada dihargai orang tetap tersenyum manis, itu baru orang ikhlas. Ngalih ikhlas kan. Maka itu jangan Nabi wal ikhlas yuhasinul akmal. Ikhlas itu building amal. Makanya guru ulun bepasan ulun waktu ulun nunduk di Pakalungan nak boleh sidin bersilah yang ulun ikam jasidin kailalah bila boleh kampung hendak berdakwah aja. Tapi ada 2 pasan kayak tahu sidin ulun ini bakal kemana-mana. Jasidin pertama lah ceramah jangan kasar-kasar karena sidin tahu ulun ini kada alim. Kalau ku alim na orang di sidin, kalau ku hebat orang pada seorang, maka jangan pasti kasar-kasar. Sampaikan apa yang ada. 1, jasidin ngintuh. Yang kedua, jasidin apabila diundang orang yang ikhlas, jangan memilih-milih undangan. Makanya ulun bila diundang ulun kan tahu di mana hendaknya. Ini besok di mana? Kata tahu di ulun pagi. Kami mau sama apa kata di jalan. Isok patang ditanya di mana guru, mana tahu ulun. Malam isok tahu ulun di Kapuas.
Nah hari Ahad Sabtu lo tahu sok ditamban. Hari Ahad kita tahu. Malam Senayan kita tahu juga di mana. Hari Senayan di Amuntai sana di Serdang apa tuh? Kita tahu di mana andaknya. Ulun kada boleh bertakon, ujian bertakon biar kita jangan memilih-milih undangan. Jangan dipilih undangan bila sudah tahi akan syuting nih, jangan sampai diganti lalu memilih nang lebih begitu. Jangan disidin kita berdakwah harus ikhlas. Kapan perlu disidin kemana-mana bawa duit. Kalau kuai penanti akan diingat menyambung. Nah kayak apa tambang bulik. Maka ulun tadi sampai ke sini 2 tiket transit. Makanya bawa duit terus. Kita jadiin ceramah tuh kada boleh mengharap amplop. Bila diberi guru muha ambil, bila kada diberi takunnya wakil gubernur. Ngomong ada sesepuhnya aman. Yang ikhlas, jangan memikirkan amplop, jangan disidin. Betul juga cakap sidin. Makanya kalau beramal ikhlas kita nyaman dalam kubur. Banyak ulun. Nang ketiga, nang keempat, nang ketiga ulun langkau. Yang keempat, wayamuru ala sirat kal barki. Nanti kita menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Ada amalan supaya nyaman melewati titian siratal mustaqim. Pertama, hidup bersayang-sayangan. Hidup jangan bermarah-marahan. Apa gunanya kita bermarah-marahan? Takdir sudah ada. Mun kita bermarah-marahan seakan-akan tidak menerima dengan takdir Allah. Sudah jalani aja yang sabar. Man sabara zapara. Siapa sabar pasti sukses. As-sabru miftahu mayurja. Sabar itu adalah anak kunci untuk mendapat keberhasilan. Yang kedua, amalan supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim. Birrul walidain, awan kawitan harus baik. Apapun alasannya, sesukses apapun kita, sehebat apapun kita, orang tua jangan dilupakan. Hebatnya kita tidak terlepas doa kawitan. Kawitan siang malam berdoa awan kita bukan tanggung-tanggung. Kamilah ading-bading orang 15 seikung aja mama kami. Anang hidup belapan. Kalau makan berbagi piring nasi, lauknya tuh iwak nang karing tuh, iwak asin. Diri-biri sidin. Bila terbanyak syuting diunai sidin pindah ke sebelah. Mana ada tambahan nasi gededa, makan 2 kali sehari aja. Pagi minum teh aja secawan. Batu begawiannya lagi tetang jambu beraput kan tupai dan bapak. Kadang-kadang bekas tupai humbang terguguk separuh surang. Minta maaf tupai, bukan kau aja lapar, kami dan lapar juga. Susah, makanya kami kadang kau buli ke Kalimantan. Datuk kami merantau 150 tahun yang lalu. Datuk kami orang Berabai merantau kawin di sana. Nah tergampar di Malaysia di Tanjung Zuhur apakah. Kemudian melanjutkan perantauannya sampai di Kuala Tunggal. Baanak kai ulun, kai baanak abah ulun baanak ulun. Ada denang suah bulik, bukan nyaman di sana, tapi kada kau bulik susah. Mama berubuyan bernyemasa berdoa. Kadang-kadang kami makanan tertinggal karaknya lagi. Mama kada makan. Ya mama aku kanyang pada patih parut menahani. Nang penting anak jangan kelaparan. Berdoa kepada Allah, ya Allah cukup kami aja nang kaini ya Allah. Anak kami jangan kaini. Maka dikabul Allah. Ulun nyaman. Jangan pernah melupakan kawitan. Diharagu kawitan sampai ke mati. Kalau orang tua sudah meninggal dunia, ganang kawitan. Nyaman juakah abahku, nyaman juakah mamaku di kuburan. Takapit kasidin, tarang kasidin, nyaman kasidin. Ulun maka nyaman benar. Kamar ganal, basi, tilam, maanyat, mama makam. Cuman berubah di bantal tanah, bakalak di tanah. Maka kamarnya cuman semiter aja. Itu gin papannya kada bakatam semalam. Maka termasuk ke dalam tanah. Bajunya kayak apa mama ulun. Jangan guring kecuali kirim Al-Fatihah. Hendak makan nyaman ganang. Mama kami ke sawat makan nyaman. Yang penting kami jangan kelaparan. Wah ini ulun sudah banyak duit, tapi hendak memberi mama kada ada lagi. Mama aku Al-Fatihah. Ya Allah, mama dan semalam pada dia berduit. Wah ini aku banyak berduit. Nah duit penuh ya Allah. Ada kamu lagi ngirim nama duit. Ada aku tak lewat bin hagin masukkan hagin mama Al-Fatihah. Mun mama sudah meninggal, mun mama masih hidup, jangan lagi kirim Fatihah panjang. Kayak apa aja mamaku di rumah surangan makan 2 kasihin Al-Fatihah. Ini anak balisik ini. Kamu hidup diilangi. Diheragu kawitan, seminggu sekali takuni mama, mama nak makan apa ma?
Mama mengandung kita 9 bulan, melahirkan kita bertaruh nyawa, guring kada cukup. Kadang kita garing, mama garing juga, mama garing kita guring. Makanya diilangi kawitan. Kamu nang banyak beriwak bawa iwak, nang ada nas beras bawa beras, nang banyak berduit bawa duit, nang banyak sayur bawa sayur, nang ada datang beli bayi aja. Takuni mama hendak makan apa mah, hendak kakapkah barang aja disidin, asam pedaskah aku ayu aja disidin, aku ikan datang kanyang sudah disidin. Nang lain ambil sikat lantainya, ambil baju tapasakan, nang sudah bertapas setrikakan, ada dapat kebagian tarik batis mama, titiakan sini mah aku memikirkan. Ya Allah, sanangnya sidin, cucuk lacung sana lacung sini, 3 kali terjahai gelong sidin, akayako di sidin, tapi nikmatnya surga itu. Kalau dengan orang tua bisa dibahagiakan, jangan pernah membuat air mata kedua orang tua terjatuh sebab kita, jangan pernah pantang air mata ibu sempat jatuh sebab kita. Sayangi orang tua, apalagi abah surangan di rumah, mama sudah lawas meninggal, kekerapi menilangi, aku nih abah hendak abah makan ikan kakap kada disidin, rupiah hanya hendak labah kada disidin, baju hanya abah jadi puasa hendaklah kada disidin, maja abah kumarasnya semuanya kada hendak, namun begini hanya hendak labah hendak hai disidin. Kawin anak bukan. Terakhir, wajah dahulu jannata bighairi hisab. Terakhir, kalau sembahyang 5 waktu, maka masuk surga kada dihisab. Kita milah kalau hendak masuk surga lewat jalur hisab, tipis harapan hendak langsung. Nah, makanya kita mencari jalur khusus. Kita jalur khusus dapat alhamdulillah, antara lain ujian Imam Syafi'i supaya dapat jalur khusus masuk surga. Hidup harus merendah diri, jangan merasa hebat pada diri orang. Dalam kitab Hidayatus Salihin kita bertemuan dengan semua makhluk Allah pun kita kada lebih baik dari mereka. Bertemu dengan hayam kita kada lebih baik dari hayam. Hayam itu cara mendidik anaknya kita kada sanggup. Bila saja anaknya dikumpulkannya bawanya naik ke kurungan hayam. Malam kada ada berkeliaran anak hayam. Adalah kita pernah melihat anak hayam berkeliaran di malam tahun baru tadi adalah. Yang berkeliaran anak siapa ya? Ulun lawas hidup dah kada suah melihat anak gadis hayam berkeliaran malam-malam. Tapi kita gagal menjaga anak, ia berkeliaran awan pacarnya. Bila kita ada rasa cemburu anak gadis dibawa orang, maka itu dayus namanya. Itu kada bakal masuk surga kecuali dihisab dulu. Makanya kita harus cemburu dengan anak gadis kita. Kadang-kadang calonnya juga kebisaan mengambil hati calon mentoha. Belum jam 1 sudah, belum jam 2 sudah, belum jam 1 sudah jam 2. Belum jadi minantu, pandai cari perhatian mertua. Bawakan kesukaan calon mentoha. Kadang-kadang mengiaugin mama, mencium tangan keberi balik tangan calon mentoha. Awan kawitan menang dari salaman, awan calon akan nota papericok tangannya. Menyiau mama pulang. Belum jam 1 sudah jam 5. Belum tentu jadi menantu sudah manggil mama. Ada orang ini datang sini aja. Pada dahulu memanggil mama. Nah, makanya kita ni kada lebih baik. Hayam itulah nya kada suah melandau kada suah. Nah, kita makam anak selalu melandau. Bertemu kita dengan kucing kada lebih hebat juga dari kucing. Bertemu pulang dengan anjing pun kita kada lebih hebat daripada anjing. Anjing itu dalam kitab Kasih Patuh saja itu ada 12 macam kelebihannya. Kalau ulun terangkan sampai maghrib kada selesai. Karena ulun juga kada hafal. Tapi satu aja ulun ambil. Anjing itu kada gampang melupakan kebaikan orang. 3 hari aja anjing diberi makan inya kada pernah melupakan. Anjing itu kalau baik kita dengan inya baik pun kita. Ada di daerah kami sana orang meragu anjing, dijaganya anjing dengan baik meninggal dunia, diantar ke pemakaman anjing umpatan. Bulikan pengantar jenazah anjing bertinggal di atas kuburan tuh ada bulikan. Puja hati ngulun yang menyaksikan 7 hari anjing itu berbulik-bulik di situ pak. Bila saja hanya bulikan kini sepagi datangan pulang, ungkung-ungkungan duduk di atas kuburan. Tapi tahuan entah baca yasin ke tahlilan ke tahuan.
Nang jelasnya kada gampang melupakan kebaikan orang. Kita makan kawitan nang mengandung kita, nang melahirkan kita, nang menggenalakan kita. Begitu habis dikuburakan orang, bulikan anaknya bulik juga. Mana ada bertinggal itu sampai pasang dede. Karena tahun dudi hanya menjadi kawitan. Sekali menggerung menangis di atas kuburan. Ada yang melihat aja kenapa pian maka menangis di atas kuburan. Aku sedih hanya ini meilangi mama. Hujan nang saya hujan nang menagur itu cilai kada kuburan mama pian kada. Itu kuburan adul gitu. Di kuburan kawitan kan ada tahu lagi di mana andaknya. Saking kada pernah mengunjungi kuburan kawitan, maka kita ini kada lebih baik daripada satu lagi ulun contohkan. Satu bilang topik lagi. Bertemu dengan orang gila, kita kada lebih baik daripada orang gila. Orang gila itu punya kelebihan yang kita kada sanggup mengikuti. Orang gila kada pernah saling mencela. Soalnya kita mendengar orang gila saling mencela sesamanya. Ada suara kalau orang gila sini mencela orang gila sana, orang gila sana mencela orang sini, kada. Kenapa ia sadar kalau itu sama-sama gila? Kita ini kada sadar juga kita nih. Padahal parah juga kita. Mencaci orang berarti kita kada lebih baik daripada orang gila. Orang gila kada pernah mencaci. Orang gila sualanya berarti orang dudukan berantok menguyak orang sualah dudukan di warung kopi pepagian sarapan menyambati orang, malah nang kada gila menyambati orang. Berarti kita ni kada lebih baik daripada orang. Nah, gila tadi orang gila sesama inya jangankan nyambati orang punya sama inya ada satu pandir. Ulun pas keluar dari pondok pesantren nak ke pasar melihat orang gila bakal keperaunan. Ulun bertahan bersilah kada melanjutkan perjalanan. Yang ulun napalah runding orang berdua nih. Soal kali bertamuan jangankan berunding bertaguran aja kada. Jadi di daerah kita nih kalau ada orang berkelahi kada mau bertaguran itulah orangnya. Orang gila. Orang gila kada mau bertaguran. Makanya kita nih kada lebih baik daripada orang gila. Makanya kalau hendak masuk surga jalur hisab, jangan jalur hisab. Kita jangan pernah merasa hebat, jangan pernah merasa hebat sekalipun hebat, karena hebat kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Ini ada 3 amalan masuk surga birairi hisab, dapat jalur khusus. Nang satu nih ulun ambil, nang 3 ulun simpani untuk episode selanjutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Guru Tunggal. Selamat datang dari Anjir ya. Guru Tajuddin dari HKSN jauh-jauh dari Banjar, Hubungan Grup